Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para jemaah muslimin dan muslimat, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Marilah sama-sama kita mulakan pengajian hadis kita, anjuran Masjid Al-Abdul Razak, dengan kita membaca doa di bulan Ramadan. Bismillahirrahmanirrahim. Ashhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, nas'aluka al-jannata wa na'udzu bika minan nar. Ashhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, nas'aluka al-jannata wa na'udzu bika minan nar. Ashhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, nas'aluka al-jannata wa na'udzu bika minan nar. Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna ya karim. Al-Fatiha ila hadratin Nabi Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ashabil kiram, thumma ila thumma ila sayyidina Imam al-Muhajir radhiyallahu an Ahmad bin Isa wa ustadzina al-a'zam al-faqih al-muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi wa jami' sadatina al-Abi Alawi wa usulihi wa furu'ihim. Thumma ila sahib al-muallif al-kitab lil-imam muallif al-kitab Riyadhus Salihin lil-imam Zakaria Sharaf An-Nawawi rahimallahu ta'ala, wa sahib mutarjama hadha al-kitab lil-imam Sayyid al-Habib al-marhum Ahmad bin Muhammad bin Sumit. Anna Allah yaftah alayna wa alaykum futuha al-arifin wa yufaqihna wa iyyakum fid din, wa anna Allah yataqabbal ibadatina fi bidayati syahr Ramadan, wa ala man nawa aslafuna as-salih, wa ala man nawa shaykhana wa murabbina Sayyid al-Imam Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh, wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa naf'a wal intifa' wal ifadata wal istifadah wal hathu 'ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wa du'a ila al-huda wa dalalata 'ala al-khair ibtigha'i wajhillah wa qurbihi wa thawabih. Allahumma arzuqna ya rabbi fahman nabiyyin wa hifdhal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin birahmatika ya arhamar rahimin, walhamdulillahi rabbil alamin. Muslimin dan muslimat, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Hari ini merupakan hari pertama di bulan Ramadan, tanggal 1 daripada bulan Ramadan, dan kita mulakan kuliah kita pada tengah hari ini, yang mana ia merupakan kuliah hadis, pengajian hadis kitab Riyadhus Salihin, dan pengajian ini adalah anjuran daripada Lembaga Pentadbir Masjid Al-Abdul Razak. Maka kebiasaannya kuliah ini kita adakan pada setiap hari Selasa selepas solat maghrib. Akan tetapi pada bulan Ramadan, sepanjang bulan Ramadan, kuliah hadis kitab Riyadhus Salihin kita pihak masjid akan mengadakan pada setiap hari Selasa selepas solat zuhur, lebih kurang jam 1:30 kita akan mula insya-Allah. Dan kerana kita sudah masuk bulan Ramadan, maka kuliah kita ini yang mana kebiasaannya kita membaca
hadis daripada juz yang pertama yang masih belum selesai lagi, ya, belum khatam lagi, tetapi kerana bulan Ramadan maka kita buka juz yang kedua, ya, bagi sesiapa yang memiliki kitab Riyadhus Salihin seperti ini, ya, cetakan Pustaka Nasional, pada muka surat 1167 pada bab yang ke-217 yang memperjelaskan tentang bab wujub saum, bab wujub saumi Ramadan wa bayani fadli siyam wa ma yata'allaqu bih. Artinya yaitu bab yang memperjelaskan tentang wajibnya puasa di bulan Ramadan dan juga untaian ataupun huraian, ya, penjelasan tentang keutamaan berpuasa dan hal-hal yang berhubungan dengan ibadah puasa tersebut. Para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, bila kita sebut tentang ibadah puasa, para jemaah sekalian, semua kita tahu puasa itu adalah, ya, adalah salah satu daripada perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala, dan ia juga termasuk termasuk salah satu daripada rukun Islam. Cuma ada khilaf saja di antara para alim ulama. Ada yang memperjelaskan puasa ini rukun Islamnya yang ketiga, ada jelaskan yang keempat. Walhasil tak perlulah untuk kita mempertikaikan sangat apakah dia nombor 3 ataupun nombor 4. Yang penting ia termasuk salah satu daripada 5 rukun, iaitu rukun Islam. Dan rukun Islam merupakan apa? Merupakan tiang agama, ya, merupakan tiang agama. Sampai diperjelaskan arkanuddin, rukun-rukun agama salasah. Ya, arkanuddin, rukun agama tu ada 3, para jemaah sekalian. Yang pertama iaitu rukun Islam, yang kedua rukun iman, dan yang ketiga rukun ihsan. Dan juga diperjelaskan kalau kita sebut tentang puasa, para jemaah sekalian, kalau kita cuit sikit ataupun kalau kita buka sedikit daripada kitab-kitab fikih, ia memperjelaskan, ya, as-saum di dalam bahasa Arab, puasa itu disebut dengan apa? As-saum, para jemaah sekalian, ya. As-saum artinya berpuasa. Maknanya apa? Dari segi bahasa, dari segi lughawi, para jemaah sekalian, dari segi bahasa, ya, disebut apa, para jemaah sekalian? Al-imsak. Al-imsak tu bagaimana? Menahan diri, para jemaah sekalian, ya. Menahan diri, sebahagian daripada para alim ulama menjadikan pegangan ataupun menjadikan dalil yang menunjukkan puasa ini dari segi bahasa maknanya menahan dengan apa? Dengan hadis Nabi SAW, ya, dengan Nabi bersabda, kullu mumsikin an kalam au ta'am au sairin fahuwa saim. Ya, setiap sesuatu yang menahan diri daripada berbicara, bercakap, atau makan, ya, berarti makan dan minum lah, para jemaah sekalian, ya, atau sairin, iaitu berjalan, maka dinamakan orang itu shaim. Orang itu shaim. Shaim tu apa, para jemaah sekalian? Shaim adalah makna dia orang yang berpuasa, ya. Shoma yasumu shaim. Ya, shoma telah berpuasa, yasumu sedang berpuasa, shaim orang yang berpuasa, ya. Dan juga ada juga ulama memperjelaskan bahawasanya ia tercatat di dalam Al-Quran. Dalam surah Maryam Allah Ta'ala berfirman, inni nazartu lirrahman sauman falam ukallima al-yawm insiya. Ya, dalam surah Maryam, ya, memperjelaskan maksudnya apa? Sesungguhnya aku telah bernazar, iaitu saum, untuk Ar-Rahman. Ar-Rahman iaitu yang Maha Pengasih, Allah Subhanahu wa taala, ya, Allah Subhanahu wa taala. Falan, maka aku tidak akan apa? Ukallima, berbicara, iaitu bercakap. Al-yauma, ya, maka pada hari ini aku tidak akan bercakap dengan
dengan seorang manusia sekalipun. Tu makna dia apa? Menahan diri, para jemaah sekalian, ya, menahan diri. Hakadha, ya. Dari segi istilah pula, para jemaah sekalian, diperjelaskan apa? Puasa ni bagaimana, para jemaah sekalian? Dari segi istilah berarti apa? Iaitu dari segi hukum syarak, ya, ataupun dari segi apa? Dari segi pendapat para alim ulama, ya, memperjelaskan bahawasanya puasa itu, ya, bagi orang yang mukallaf. Mukallaf di sini kira kita dah masuk bab fikih lah, para jemaah sekalian. Mukallaf di sini diperjelaskan apa? Iaitu orang yang akil, orang yang berakal, dan orang yang baligh, orang yang cukup umur. Ya, itu makna mukallaf, ya. Anil muftirat, ya, dia menahan dirinya dari bermacam-macam perkara yang boleh apa? Yang boleh muftir, yang boleh membatalkan puasanya, biniyatit ta'abbud lillah, ya, dengan ia berniat untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, min tulu'il fajr, daripada terbitnya fajar, daripada mula subuh, para jemaah sekalian, ila ghurubis syams, hingga terbenam matahari. Berarti apa? Terbenam matahari itu berarti sudah boleh membatalkan puasa. Ya, berarti kita sudah boleh berbuka puasa ataupun beriftar. Di sinilah, para jemaah sekalian, ya, definisi ataupun ta'rif tentang puasa, ta'rif tentang saum. Dan diperjelaskan juga di dalam kitab kita ini, Riyadhus Salihin, ya, pada jilid yang kedua, para jemaah sekalian, pada muka surat 1167, pada bab yang ke-217, ya, Al-Imam An-Nawawi rahimallahu ta'ala ataupun Al-Imam Zakaria Sharaf An-Nawawi rahimallahu ta'ala memulakan babnya ini dengan beliau mendatangkan salah satu daripada ayat-ayat Al-Quran yang ia bersangkutan tentang puasa, yang ia tercatat di dalam Al-Quran dari surah Al-Baqarah ayat yang ke-183, yang mana Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ini yang selalu kita dengar, para jemaah sekalian, ya. Ini yang selalu kita dengar berkenaan tentang apa? Berkenaan tentang ayat puasa, para jemaah sekalian, ya. Ini yang selalu kita dengar. Kalau kita pergi terperinci, para jemaah sekalian, ayat yang ke-183 ini, ya, dia sebenarnya agak panjang sikit lah, para jemaah sekalian, sebab dia memperjelaskan tentang apa? Memperjelaskan tentang puasa, ya, memperjelaskan tentang hukum puasa, para jemaah sekalian, ya. Maka kalau kita lihat di dalam Al-Quran, saya rasa saya baca, para jemaah sekalian, ya, ayat yang ke-183, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Itu ayat yang ke-183, dan dilanjutkan oleh Allah Subhanahu wa taala, ya, memperjelaskan, Imam Nawawi pun memperjelaskan dekat sini, ya, dilanjutkan pada ayat yang ke-184 pula, ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhar wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin faman tatawwa'a khairan fahuwa khairul lah wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Ini ayat yang ke-184. Diteruskan lagi ayat yang ke-185 pun juga memperjelaskan tentang puasa juga, hukum-hukumnya, para jemaah sekalian, ya, dengan apa Allah Ta'ala berfirman, syahrul ramadhan alladhi unzila fihi al-Quran hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan faman syahida minkumus syahra falyasumhu وَمَنْ كَانَ مَرِيضًا أَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِنْ أَيَّامٍ أُخَرَ يُرِيدُ اللَّهُ بِكُمُ الْيُسْرَ وَلَا يُرِيدُ بِكُمُ الْعُسْرَ
walitukmilul iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Itulah dia ayat ada di dalam surah Al-Baqarah, daripada ayat yang ke-183 hinggalah ke-185. Jadi apa makna dia para jemaah sekalian? Ya, sikit lebih kurang makna dia seperti apa pun ya, saya rasa para jemaah pun tahulah ya. Makna pada ayat yang ke-183 dengan Allah memperjelaskan, wahai orang-orang yang beriman, kutiba alaikumusiyam, telah ditetapkan ke atas kamu semua. Tetapkan apa? Asyam, berpuasa. Kama kutiba, seperti mana yang telah ditetapkan. Maksud ditetapkan di sini para jemaah sekalian adalah diwajibkan. Ya, diwajibkan. Alal ladzina min qablikum, ke atas orang-orang yang terdahulu, iaitu orang-orang yang sebelum kamu. Ya, sebelum umat Nabi Muhammad SAW, sudah Allah Ta'ala sudah turunkan syariat puasa kepada umat-umat sebelum umat Nabi SAW. Agar supaya apa kita ni berpuasa para jemaah sekalian? La'allakum tattaqun. Ya, la'allakum tattaqun. Ya, ini dia. Agar supaya kamu bertakwa. Baik. Bila kita sebut tentang kamu bertakwa ni para jemaah sekalian, berarti memberikan kita gambaran, memberikan kita pengetahuan, ya, memberikan kita satu ilmu yang bahawasanya kalau kita beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, maka kita akan dengan mudah dan dengan senang untuk menjalankan semua perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala. Dan apabila kita senang menjalankan perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala, dan apabila kita beribadah dan kita rasa nikmat, sedap, lazat ibadah kepada Allah Ta'ala ini, baik dia berupa ibadah solat 5 waktu, ataupun ibadah Ramadan, ataupun ibadah zakat harta dan zakat fitrah, ataupun ibadah apa? Ibadah menunaikan umrah ataupun haji, maka ia akan berbekas kepada diri kita para jemaah sekalian. Salah satu berbekas kepada diri kita tu apa para jemaah sekalian? Orang kalau banyak ibadah diperjelaskan apa? Akan terpancar cahaya di wajahnya. Dan apabila kita lihat kepada wajah orang tersebut, kita pun suka, gembira, dan kita apa? Happy para jemaah sekalian. Lihat kepada wajah orang-orang soleh yang ahli ibadah kepada Allah Ta'ala. Bukan hanya solat saja para jemaah sekalian, tapi semua ibadah yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan kita pun bagaimana? Suka lihat wajah mereka dan senang kita bergaul dengan mereka. Kita duduk dengan mereka pun selesa, kita bercakap dengan mereka pun selesa, kita berbuka puasa dengan mereka pun selesa, kita ibadah dengan mereka pun selesa. Dan apabila kita tak jumpa mereka, kita rindu dengan mereka. Ini tanda-tandanya apa para jemaah sekalian? Orang yang melaksanakan ibadah Allah, orang yang melaksanakan kewajipan ibadah pada Allah Ta'ala sudah berbekas kepada diri dia. Dan apabila berbekas, terpancar bekas itu kepada orang lain, dan orang lain itu pun merasakan nikmat sedapnya ibadah, maka dia pun nak ikut sama-sama ibadah. Ini dia para jemaah sekalian, ya. Sebab itu bila kita sebut berkenaan tentang takwa, memang banyaklah ayat-ayat Al-Quran para jemaah sekalian yang memperjelaskan tentang apa? Tentang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Salah satu daripada ayat-ayat tersebut kita boleh dengar selalu diperjelaskan. Allah Taala berfirman, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar takwa.
Dan janganlah kamu mati kecuali kamu mati dalam keadaan Islam. Begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Maka ayat yang ke-184 pula ya di dalam surah Al-Baqarah ini, kenapa saya baca pula, sebab permulaan bab kita ini para jemaah sekalian, permulaan dalam bab Riyadhus Shalihin ini, Imam Nawawi rahimallahu taala ya, beliau mendatangkan ayat Al-Quran ini, ya, beliau mendatangkan ayat Al-Quran ini sampailah kepada apa? Sampailah apa? Kepada ayat yang ke-185, walaupun tidak tercatat sampai ayat yang ke-185, tapi kalau sesiapa yang mempunyai kitab, lihat pada penghujung, ya, wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar. Tu dia para jemaah sekalian. Jadi saya baca ayat Al-Quran dalam surah Al-Baqarah ini, ya, supaya apa? Supaya kita dapat betul-betul faham apa yang dimaksudkan dengan Ramadan, dan di manakah ayat Al-Quran itu yang Allah Ta'ala sebutkan berkenaan tentang Ramadan. Baik, ayat yang ke-184 pula Allah Subhanahu wa Ta'ala memperjelaskan apa? Syahrul Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran. Ya, di bulan Ramadan tersebut, ya, iaitu apa? Di bulan Ramadan yang tatkala kita dalam keadaan ibadah berpuasa, di bulan Ramadan ini para jemaah sekalian, Allah Subhanahu wa taala menurunkan Al-Quran. Menurunkan Al-Quran ni berarti apa para jemaah sekalian? Ya, Al-Quran kita mengetahui ia adalah kitab Allah Subhanahu wa taala. Ia juga merupakan apa? Akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kenapa akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam, Ustaz? Sebab Sayyidatina Aisyah memperjelaskan kana khuluquhul Quran, dan ada pun akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam itu Al-Quran. Sebab itu sebahagian dari para alim ulama bila dia sebut, ya, ada pun akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam Al-Quran, mereka pun apa? Berselawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka kalau kita dengar ada orang jelaskan ada pun akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah Al-Quran, berarti dia menceritakan tentang Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka kita pun jawab Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, ataupun Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Dan juga banyak ayat-ayat Al-Quran para jemaah sekalian apabila menceritakan tentang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahkan ada di dalam tafsir Al-Quran pun memperjelaskan, ya, apabila apa, seperti semalam, ya, apabila para jemaah melaksanakan solat sunat 2 rakaat ataupun 4 rakaat selepas maghrib dengan kita membaca surah Al-Fatah, ya, penghujung surah Al-Fatah itu disebut Muhammadun Rasulullah. Sebahagian dari para alim ulama tafsir jelaskan apa? Sebut Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ataupun di dalam surah Al-Ahzab yang mana Allah Ta'ala turunkan pada Nabi sallallahu alaihi wasallam pada bulan Sya'ban, ayatnya yang berbunyi innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Apa kita jawab? Allahumma salli wa sallim wa barik 'alaihi wa 'ala alihi. Sebenarnya para jemaah sekalian, apa sahaja yang ada hubungan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, baik dia ayat Al-Quran yang memperjelaskan tentang Nabi SAW, ataupun memuji pada Nabi SAW, ataupun bila kita menceritakan tentang budi pekerti Nabi SAW, maka berselawat kita para jemaah sekalian kepada Nabi SAW, kerana ia memberikan khabar kepada kita berkenaan tentang Nabi Muhammad SAW. Hakadha para jemaah sekalian. Ada juga sebahagian daripada ulama-ulama tafsir jelaskan apa? Apabila engkau mendengar orang membaca inna a'tainakal kautsar, inna sesungguhnya kami, a'taina akan sesungguhnya kami memberikan, a'tainakal kautsar, ya, a'tainaka, ya, al-kautsar tersebut,
Kami menganugerahkan kepada inna a'tayna, kami menganugerahkan kepada kamu itu Al-Kautsar. Kautsar ni apa para jemaah sekalian? Kautsar ini adalah apa? Sebuah telaga di dalam syurga, sebuah perigi di dalam syurga. Airnya itu Al-Kautsar, telaga Haud namanya itu para jemaah sekalian. Dia airnya itu dinamakan air Al-Kautsar. Maka barang siapa yang masuk ke dalam syurga, maka dia akan dapat minum air telaga Kautsar Nabi SAW. Diperjelaskan dalam hadis, diperjelaskan oleh para alim ulama, warnanya putih tapi lebih putih daripada susu, wanginya lebih wangi daripada kasturi, dan manisnya, sedapnya, lazatnya lebih manis, lebih sedap, lebih lazat daripada madu. Sebab itu ada sebagian dari para alim ulama jelaskan, bila kita dengar orang baca inna a'tainakal kautsar, baca Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tengok para jemaah sekalian. Ya. Jadi bila dia menceritakan tentang apa? Budi pekerti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakadha. Ya, ia merupakan apa? Al-Quran juga merupakan mukjizat terbesar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik, kita balik kepada pengajian kita. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Quran. Di bulan Ramadan diturunkan padanya Al-Quran. Padanya disitulah disitulah apa? Diturunkan padanya Al-Quran. Padanya disitulah yang disebutkan dengan bulan Ramadan para jemaah sekalian. Ya. Hudan, untuk apa diturunkan kepada manusia Al-Quran ini? Hudan linnas, menjadi petunjuk bagi sekalian manusia. Hudan linnas. Tengok Allah Ta'ala sebut An-Nas, Allah tak sebut Al-Insan. Beza para jemaah sekalian. Ini kita nak kena faham bahasa Arab. Al-Insan dengan An-Nas tak sama. Ya. Kalau Al-Insan, tak semua manusia, sebahagian daripada manusia saja. Tapi kalau An-Nas, pukul rata semua. Semua, you kecil, you besar, you alim, you tak alim, you profesor, you bukan profesor, you orang kaya, you orang miskin, you orang muda, orang tua, orang sihat, orang tak sihat, orang kafir, orang Islam, pukul semua. Jadi bagaimana para jemaah yang ya, sebab itu Nabi SAW seorang nabi, seorang rasul utusan Allah Taala, bukan hanya untuk orang Islam, tapi juga untuk orang kafir. Ya, sebab Nabi menyeru kepada orang-orang untuk memeluk agama Islam. Ya, ada orang jelaskan tak ada, Nabi diutuskan hanya untuk orang kafir. Tak ada, tidak. Kita tengok para jemaah, buka sejarah. Nabi SAW dilahirkan di kota Mekah. Di kota Mekah pada waktu tersebut, ada orang kafir tak? Ada Abu Lahab, ada Abu Jahal. Tengok para jemaah sekalian. Ada Abu Sufyan, ada Hindun yang mengupah Wahsy untuk bunuh Sayyidina Hamzah. Tengok, banyak ada orang kafir, tapi Nabi berdakwah kepada mereka. Nabi sampaikan risalah yang Allah Ta'ala sampaikan kepada Nabi SAW. Maka begitu juga Al-Quran, untuk sebagai apa? Petunjuk. Tapi bila dia bilang petunjuk ni para jemaah sekalian, bagi orang yang nak ambil petunjuk tu, maka dia Alhamdulillah lah. Habis ustaz, bagi orang yang tak nak ambil petunjuk, senang cakap macam ni lah para jemaah sekalian. Ya, awak bekerja, awak dapat gaji. Ya, bila dah cukup bulan, orang company pun kasih awak gaji. Awak bilang apa? Tak nak lah, saya tak nak ambil. Jadi kalau awak tak nak ambil tu gaji, awak jadi tak ada duit. Awak macam mana nak belanja? Kalau bahasa kasar kita bilang apa? Ni orang bodoh lah, tak nak ambil gaji. Gitulah dia para jemaah. Tapi bagi orang yang nak ambil gaji tersebut, jadi dia boleh manfaatkan gaji tersebut, boleh beli makan, boleh beli baju, boleh bayar segala bil yang perlu untuk dia bayar. Bagi kalau orang yang sudah Al-Quran ini sebagai petunjuk, tapi dia tak mau ikut Al-Quran, tak mau ikut sebagai petunjuk tu Al-Quran tu, ya, sebagai pedoman dia untuk dia hidup di muka bumi Allah Ta'ala, jadi bagaimana? Dia orang bodoh lah. Habis cerita, we go to straight to the point para jemaah sekalian. Orang bodoh, selesai.
Ya. Tapi pun sama juga, bila dia jadi petunjuk kepada manusia, kita ni, manusia ni perlu faham apa yang Allah Ta'ala sebut di dalam Al-Quran. Maksud saya perlu faham di sini, kita kalau tak faham, kita kena buka kitab Al-Quran, berarti kita buka tafsir. Tak faham buka tafsir, jangan cuba-cuba nak tafsirkan ayat Al-Quran dengan akal kepala kita sendiri. Tak boleh. Habis kita nak kena apa para jemaah sekalian? Sebab itu Allah Ta'ala jelaskan, hudan linnas, petunjuk bagi manusia. Dan dalam ayat yang lain Allah Ta'ala jelaskan apa? Fas'alu ahlal dzikri in kuntum la ta'lamun. Bertanyalah kamu semua kepada ahlal zikri. Ahlal zikri di sini apa? Banyak ulama-ulama tafsirkan adalah orang-orang sebelum kamu ataupun orang-orang yang mempunyai ilmu pengetahuan lebih dari kamu. Senang cakap, awak tanya kepada orang yang tahu. In kuntum la ta'lamun. Jika sekiranya kamu tak tahu, jika sekiranya kamu semua tak tahu, di sini boleh kita faham juga para jemaah sekalian, apa dia? Banyak orang tak nak mengaku yang dia itu tak tahu. Banyak orang tak faham ilmu fikih, hanya menggunakan akal fikiran. Kalau kita nak memutuskan suatu hukum, nak menfatwakan suatu hukum, tak cukup dengan kita menggunakan akal fikiran. Kita perlu apa? Mencari orang yang faqih, orang yang apa? Alim dari segi ilmu fikih. Perlu duduk berbincang dengan dia. Begini, begitu, begini, begitu, begini, begitu. Tak boleh terus main gunakan hukum akal. Tak apalah, kita main hukum apa? Kita just apa? Sebagai seorang mufakir dalam bahasa Arab, ya, orang yang selalu berfikir, ya. Tapi wrong, tak boleh para jemaah sekalian. Perlu kita apa? Menggunakan apa? Cari orang yang faqih. Cari orang yang, kalaupun kita nak menghukumkan dari segi Al-Quran, nak menghukumkan dari segi hadis, perlu cari orang-orang mufassir, perlu cari orang-orang muhaddis, orang-orang yang ahli hadis, orang-orang yang ahli tafsir. Sudah pasti orang-orang yang ahli tafsir, orang-orang yang ahli hadis, mereka adalah orang-orang yang faqih. Dalam bahasa Arab faqih tu, dalam bahasa Arab faqih, apa arti faqih para jemaah sekalian? F-A-Q-I-H, faqih. Apa arti faqih? Orang yang alim dari segi ilmu fikih. Ini kita perlu tahu, ya. Tak boleh suka-suka. Tak boleh kita suka-suka para jemaah yang dirahmati Allah. Dan Allah Ta'ala jelaskan, wa bayyinatin minal huda wal furqan. Dan tidak cukup Al-Quran itu hanya menjadi petunjuk, tetapi apa? Menjadikan ia apa? Keterangan-keterangan, wa bayyinatin, dan keterangan-keterangan minal huda, ya, minal huda wal furqan, yang memperjelaskan petunjuk dan juga memperjelaskan antara perbezaan yang benar dan perbezaan yang salah. Ini dia. Jadi kalau orang itu terima Al-Quran, ya, dan dia faham apa yang Allah Ta'ala jelaskan, barulah dia tahu ini betul, ini tak betul, ini putih, ini hitam. Apa lagi para jemaah sekalian? Ini halal, ini haram, ini boleh, ini tak boleh. Tak boleh kita apa? Menghukumkan dengan apa? Yang penting aku faham, okey, aku baca sikit-sikit, aku pun tahu bahasa Arab. Bahasa Arab apa yang kau tahu? Ana ente. La haula wala quwata illa billah. Semua orang tahu ana ente. Ana tu saya, ente tu awak. Padahal ente tu tak ada dalam bahasa Arab, tak ada. Tak ada ente para jemaah sekalian, tak ada. Itu ente bahasa Arab broken. Kalau betul-betul ente tu apa? Dia bukan ente, anta. Anta pun kalau kita pergi betul-betul bahasa Arab, anta adalah apa? Menunjukkan awak orang laki-laki. Kalau perempuan, dia tak bilang anta, dia bilang apa? Anti. Awak orang perempuan. Tengok para jemaah sekalian. Perkataan ana inti je kadang-kadang, ya. Orang main suka-suka, aku pun tahu bahasa Arab, ana inti, begitu. Ya, aku pun tahu bahasa Arab, 1 2 3 pun tahu, wahid itsnain salasah. Dah. Ya Allah,
Silap-silap Wahid, Isnin, Selasa dia bilang. Lagi satu hal. Allahu Akbar. Ya, di sinilah dia kita kena faham. Dan Allah Taala jelaskan apa lagi? Faman syahida minkumus syahra falyasum. Dan barang siapa di antara kamu, tengok di sini para jemaah sekalian. Tadi Allah sebut Al-Quran petunjuk bagi semua manusia. Pada ayat yang ke-183 Allah jelaskan, ya ayyuhallazina amanu. Jadi tak semua Quran memang petunjuk pada semua manusia, tapi hukum puasa tak semua manusia boleh buat. Sebab itu Allah jelaskan apa? Faman syahida minkum, dan barang siapa yang menyaksikan, ya, barang siapa di antara kamu, kata Allah Subhanahu wa taala. Ya, syahida tu apa, ya? Menyaksikan apa? Menyaksikan anak bulan, ya. Berarti menyaksikan hilal anak bulan, berarti dah masuk bulan Ramadan. Ataupun barang siapa yang tahu macam mana? Tengok semalam para jemaah sekalian. Ya, tengok semalam mufti negara kita umumkan yang bahawasanya hari ini ni, semalam dia bilang besok 1 Ramadan. Berarti tadi malam kita sahur. Berarti apa? Kita dah tahu. Mufti kita sudah umumkan. Jadi di sini dia jelaskan, faman syahida minkum syahra falyasumhu. Tadi saya berhenti, jadi saya baca falyasumhu. Macam ada huruf hak sikit. Falyasumhu. Ya, kalau kita nak teruskan falyasumhu wa man kana, tu dia. Ya, barang siapa yang menyaksikan anak bulan hilal ataupun dapat information bahawasanya besok ini adalah Ramadan, falyasum, maka hendaklah ia berpuasa. Maka hendaklah ia berpuasa. Tak boleh lagi macam-macam story. Ni kena tahu para jemaah sekalian, tak boleh suka-suka. Kan ada kan dalam pengajian-pengajian saya sepanjang bulan Syaban tu, saya ada baca kitab Marhaban Ya Ramadan. Kan ada yang dijelaskan tu. Awak kalau nak information tu, boleh buka dekat Facebook Majlis Rasulullah, awak boleh cari video-video dia. Awak boleh ikut para jemaah sekalian. Tengok. Maka ni dia perlu untuk kita faham. Tak boleh suka-suka para jemaah sekalian. Ya, kita tak boleh suka-suka. Sebab itu kena tahu betul-betul apa yang dimaksudkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya Allah Taala jelaskan, wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar. Dan barang siapa yang sakit ataupun dalam keadaan musafir, ala safarin, kata Allah Taala. Sakit di sini yang perlu untuk kita faham ni para jemaah sekalian. Sakit dia bukan masalah sakit apa tau. Mak, hari ni saya migraine lah. Alamak, hari ni saya sema-sema lah. Alamak, hari ni saya macam lah sakit gigi lah. Ini bukan sakit ni, tak ada. Ini sakit memang betul-betul awak tak boleh puasa. Contoh, ya, contoh para jemaah sekalian. Contoh, apa dia? Seorang ibu yang sedang menyusukan anaknya. Kan ada dalam video saya tu. Tu dia para jemaah sekalian. Ya. Ataupun doktor bilang sama awak, minta maaf ya, awak punya sakit ni awak tak boleh puasa tau. Ya, awak kena makan ubat. Jadi bila awak kena makan ubat, ya, jadi awak perut mesti ada isi. Awak punya ubat dah 1 hari 3 kali tau. Pagi kena makan, tengah hari kena makan, nanti petang, malam kena makan. Tengok. Jadi awak tak boleh tak makan ubat. Kalau awak tak makan ubat akan membahayakan nyawa awak. Ni dia sakit macam ni lah. Kalau setakat sakit, alamak, semalam saya potong kuku kan, jadi kuku saya dekat jari ni ada sakit sikit lah, jadi saya tak boleh puasa lah. No, tak ada. Alamak, saya kan kalau datang bulan puasa je kan, masuk bulan puasa je saya gastrik lah. Habis hari raya nanti 1 Syawal,
Oh, 1 Syawal saya dah tak ada gastrik. Ini bedek, tak ada, tak boleh. Wrong, tak boleh. Mesti puasa. Tak boleh main-main para jemaah sekalian. Ya. Kalau dia sakit, itu lain cerita lah, ya. Ataupun dia dalam keadaan musafir. Dia dalam keadaan musafir para jemaah sekalian. Musafir di sini adalah orang yang apa? Orang musafir yang sampai dia boleh melaksanakan apa? Dia boleh melaksanakan sembahyang qasar. Sembahyang qasar ni apa? Sembahyang yang diringkaskan. Ya, sembahyang yang diringkaskan, sembahyang jamak. Jamak apa? Jamak yang dikumpulkan, apa dia jamak takdim ataupun jamak takhir. Jamak yang didahulukan ataupun jamak yang dikemudiankan. Ni dia. Jadi apa? Keringanan bagi orang musafir itu untuk tidak berpuasa. Ya. Dan juga diperjelaskan apa? Ya, bolehlah dia apa? Wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhar. Ya, dan barang siapa yang sakit atau dalam musafir, bolehlah dia berbuka, kemudian wajiblah dia berpuasa. Wajib dia berpuasa tu apa? Wajib dia qada puasa dia. Tak boleh suka-suka hati. Tak apalah. Ada orang punya fahaman apa? Tak apalah, saya rasa saya tak payah qada, saya bayar fidyah je lah. La, haram, tak boleh. Ya, tak boleh. Mau faham, sebab itu perlu ada ilmu fikih. Tak boleh main-main bagi jemaah sekalian. Banyak zaman sekarang orang tak faham ilmu fikih, main ikut akal. Tak boleh. Ya, tak boleh para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Baik, kita ada lagi 15 minit, 1 jam kita punya kuliah ni para jemaah sekalian, ya. Maka diperjelaskan apa? Yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Apa maksudnya? Allah Subhanahu wa taala menghendaki yang kamu beroleh kemudahan dan tidak menghendaki kamu menanggung kesukaran. Berarti apa para jemaah sekalian? Allah Subhanahu wa taala ya menurunkan agama Islam ini bukan untuk memberatkan manusia, tak ada. Manusia zaman sekarang cari can je. Ya. Cari can aja. Dan juga boleh kita faham daripada ayat ini bahawasanya apa? Kalaulah dia orang yang sakit, kalaulah dia orang yang bermusafir, jadi Allah memberikan dia keringanan. Sama juga bagi orang yang terhalang untuk puasa. Contoh, siapa yang terhalang? Salah satu daripada orang yang terhalang untuk puasa, ya orang perempuan. Ya, orang perempuan. Ya, orang perempuan terhalang untuk puasa sebab orang perempuan ada haid, uzur para jemaah sekalian. Begitulah dia, ya. Orang perempuan ada haid, uzur, hakadha. Dan diperjelaskan juga apa para jemaah sekalian? Walitukmilul iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Dan Allah Subhanahu wa taala apa para jemaah sekalian? Agar dan juga supaya kamu cukupkan bilangan puasa sebulan Ramadan tersebut. Tu dia. Dan supaya kamu membesarkan Allah Ta'ala. Maksud dengan kita apa? Berpuasa ni berarti kita apa? Kita litukabbirullah, kita membesarkan Allah Ta'ala. Membesarkan Allah Ta'ala ni apa para jemaah sekalian? Menjunjung hukum syariat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mesti junjung. Allah Ta'ala sebut di dalam Al-Quran, وَمَنْ يُعَظِّمْ مِنْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ. Barang siapa yang mengagungkan syariat Allah Ta'ala, ya, syariat syiar Allah Ta'ala. Syiar Allah Ta'ala itu apa? Ya, hukum-hukum ketetapan yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Fa innaha min taqwal qulub, maka ia termasuk dalam golongan ketakwaan yang ditetapkan di dalam hati. Berarti apa? Kuat iman kita kepada Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan apa sekalipun. Ya, dalam keadaan apa sekalipun, kuat. Dalam keadaan apa sekalipun. Ya.
Kita perlu apa? Kita perlu agungkan syariat Allah Subhanahu wa taala. Tak boleh kita tak agungkan syariat Allah Subhanahu wa taala. Kita tak boleh buat kita punya suka, sikit-sikit nak ambil keringanan, sikit-sikit nak ambil keringanan. Ada juga para jemaah sekalian, sebahagian daripada orang-orang mempunyai kefahaman apa? Agama Islam tu kan senang, tak susah. Allah bukan nak susah-susahkan kita, Allah nak senang-senangkan kita. Perlu faham, Allah senangkan tu macam mana? Allah senangkan kita supaya kita tunduk pada Allah Ta'ala, patuh pada Allah Ta'ala, taat pada Allah Ta'ala, maka hidup kita akan senang. Tapi kalau kita tak mau patuh pada Allah Ta'ala, tak mau taat pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, hidup kita susah. Tengok ada orang tak belajar fikir, dia main ikut hukum dia sendiri je. Contoh para jemaah sekalian, kita belajar fikir, kita tahu apa dia. Orang yang bermusafir baru bolehlah dia qasar, baru bolehlah dia jamak. Ya, tak boleh suka-suka hati. Tapi ni tak musafir, ada dalam negeri para jemaah sekalian. Setakat dari rumah keluar pergi mana? Keluar pergi pasar saja. Akhirnya apa? Oh, sibuk saya jamak je sembahyang. Mana satu hukum menjelaskan demikian? Perlu kita tahu. Ada orang berfahaman demikian. Dijelaskan apa? Apa pasal awak sembahyang macam ni? Oh, agama Islam tu mudah. Dia tak dia tak perlu susah-susah. Ini salah fahaman seperti ini. Totally wrong para jemaah. 100% wrong. Ini salah fahaman seperti ini. Perlu kita tahu betul-betul. Jangan kita Jangan kita berfatwa ataupun jangan kita memahami ayat-ayat Al-Quran Allah Subhanahu wa taala itu dengan kefahaman kita sendiri. Tak tahu, tanya pada siapa? Allah dah sebut di dalam Al-Quran. Rujuk pada orang-orang ahli zikri, orang-orang yang lebih mengetahui daripada kita. Tanya para alim ulama. Buka kitab. Kalau buka kitab tak faham, tanya pada para alim ulama. Jangan kita main suka-suka hati. Orang zaman sekarang kadang-kadang dah tak mau pakai lagi dah. Para alim ulama tak mau pakai. Kadang-kadang kitab pun tak mau pakai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ini salah para jemaah sekalian. Tak boleh salah seperti ini. Maka kita kena hati-hati para jemaah sekalian, ya. Dan penghujung ayat 185 ni dijelaskan apa? Wala'allakum tashkurun. Ya, agar supaya kamu semua bersyukur. Bersyukur di sini maksudnya apa para jemaah sekalian? Ya, kita sudah taat pada Allah Ta'ala, kita jalankan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka Allah akan kurniakan kita pahala, Allah akan mustajabkan hajat-hajat kita, Allah akan makbulkan semua doa-doa kita, Allah akan kurniakan kita kenikmatan hidup di dunia dan juga di akhirat. Maka ini semua adalah pemberian anugerah dari Allah Ta'ala. Syukur banyak-banyak pada Allah Ta'ala. Bulan puasa, tengok Allah Ta'ala jadikan apa? Setiap amal ibadah kita dilipat kali gandakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tengok para jemaah sekalian. Maka ini kurniaan Allah Ta'ala. Syukur, alhamdulillah. Begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakadha, ya. Baik, saya rasa inilah permulaan daripada bab yang ke-217 berkenaan tentang puasa. Nanti insya-Allah minggu depan kita sambung lagi para jemaah sekalian dengan kita membaca apa? Dengan kita membaca hadis-hadisnya pula, insya-Allah, ya. Kita membaca hadis-hadisnya pula. Sebenarnya dekat dalam kitab Riyadhus Salihin ini, bab puasa ni panjang para jemaah sekalian. Panjang. Bab puasa ni panjang para jemaah sekalian. Tapi insya-Allah kita akan baca bab yang ke-217. Betul, bab yang ke-217. Dan saya tengok bab yang ke-217 ni pun hadisnya ada lebih kurang ada 7 potong hadis. Jadi kalau kita masih lagi dalam bulan puasa, ya, jadi kita punya kuliah ini setiap hari Selasa jam 1:30 tengah hari, ya, anjuran Masjid Abdul Razak. Kalau habis bab 217 ni masih lagi dalam bulan puasa, kita baca bab yang selanjutnya 218 insya-Allah para jemaah sekalian, ya.
Baik, kita tutuplah pengajian kita, cukuplah sampai di sini kita punya kuliah, ya. Insya-Allah kita akan jumpa pada minggu hadapan kuliah hadis kita, insya-Allah. Asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, as'aluka al-jannata wa na'udzu bika minan nar. Asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, nas'aluka al-jannata wa na'udzu bika minan nar. Asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, nas'aluka al-jannata wa na'udzu bika minan nar. Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna ya karim. Sekian dulu para jemaah sekalian, wabillahi taufik wal hidayah, wabirridha wal inayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.